Tuizing ah Pathian thu thawn pawlkom aw ding ih Pathian thu kan hrawm aw dingmi ah Johan bung 11 sungta a si ding ih cang 44 sungta tiang kha Lazarus thihnak le thawhsalnak thu hmangin a si ding ih, cun kan thu tlangpi dingah cun Mary le Martha ih danglamnak timi te kha thupi ah kan neih ding. Pathian Baibal Ca Thianghlim ka run siar ding. Johan bung 11 ihsin ka run siar ding. Bethany khua ih a ummi Lazarus an timi pa cu a na. Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua a si. Hi Mary cu Bawipa ih ke ah zihmui a toih ih a sam in a hnawttu nu kha a si. A nami Lazarus cu an ṭa a si. A unau in, an unau in Jesuh hnenah, "Bawipa, na duhdawtmi na rualpa a na a si," tiah thu an hei cah. Cumi cu Jesuh in a theih tikah, "Hi natnak cu Lazarus ih thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawinak langnak dingah le Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak ding hrangah a si," tiah a ti. A fate 17nak ah ka lut ding. Jesuh a va thlen tikah Lazarus an phumnak ni li a si zo. Bethany cu Jerusalem ihsin peng 2 kim deuh lo a si ih Judah mi tampi cu an ṭapa a thih sanmi Martha le Mary topi dingah an ra. 20. Jesuh a ra rero lai ti kha Mary in a theih tikah amah hmuak dingah a feh. Asinain Mary cu inn ah a um. Martha cun Jesuh hnenah, "Bawipa, hinah rak um ta cila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, sikhalsehla atu hmanah hin Pathian in na dilmi cu a lo pe ko ding tiah ka thei," tiah a ti. Ih kan thupi simi 23, Jesuh in na ṭapa cu a nung sal ding tiah Martha cu a ti. Martha in a si ni netabik ahcun a tho sal leh ding ti cu ka thei tiah a let. Jesuh in a hnenah, "Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si. Zokhal keimah ih zumtu cu thi hmansehla a nung ding." Cun Mary thu ah 32 ah, 38 thu ah Jesuh cu a ning a hang ngaingai ih thlan ah a va feh. Cuih thlan cu lungkua a si ih a kaa cu lungpheng kaupi in an khar. Lungpheng pakhat in an khar. Jesuh in lungpheng hi ṭhawn uh tiah thu a pek. Himi tiang hi tuizing ah kan siar duhmi sisehla thlacamnak tawite ka nei pei. Bawipa kan Pathian, tuizing ah Thuthang ṭha tleu hmangin Thuthang ṭha kan sim kan ruah aw ding. Kan lakah nang phuangsuaktu si hram aw, theitu ngaitu hnenah Mary le Martha hmangin na thu in cawm thar leh sal hram aw. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Hitawkah Pathian thu in thazaang kan lak tlang ding ih ka duhmi cu Mary le Martha ih danglamnak. Johan a tumpi 11nak ah Bethany khua ih a ummi Lazarus an timi pa cu a na. Cun Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua a si, a ti. Mary le Martha le Lazarus hi Bethany khua an si timi hi fiang tein kan hmu thei. Cuih tlunah Mary le Martha te innsungsang hi Jesuh in a duhdawt zet. Bethany khua a feh tinte in hi Mary le Martha te innsang ah hin a cawl ṭheu. Rawl a ei ṭheu. Jesuh an mikhual ṭheu timi hi fiang tein kan hmuh theimi a si. Cuih tlunah hitawkah Jesuh ih duhdawt zetmi a rual Lazarus hi hi ṭum ah hin a na, a besia zet, thih sual in a na. Cutikah an unau in Lazarus cu an ṭa a si. An unau in Jesuh hnenah, "Bawipa, na duhdawt zetmi na rualpa cu a na a si," tiah thu an hei cah. Mary le Martha in an ṭapa Lazarus hi thihnak ding dinhmun a thlen tikah Jesuh hnenah thu an hei cah. Jesuh an beiseinak kan hmu theimi a si. Cang 4nak ah cumi cu Jesuh in a theih tikah, "Hi natnak cu Lazarus ih thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawihnak langternak dingah le Pathian Fapa in sunlawihnak a ngahnak ding hrangah a si," tiah a ti. Jesuh in taksa dinhmun ah Lazarus hi a natnak a khung zo. A natnak hi thihnak ding natnak a si ti a thei. A si ko nain Jesuh in ziangtin a ti ti si le, Mary le Martha in Jesuh an va sawm tikah, Jesuh a theih tikah, "Hi natnak cu Lazarus hi thihnak ding natnak a si lo," a ti. Thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawihnak langternak dingah le Pathian Fapa in sunlawihnak a ngahnak ding hrangah a si. A tumtahmi ngaingai cu hi ṭum ah hin mipi in, hi ṭum ah hin Mary le Martha in Jesuh cu thawhsalnak le nunnak a sinak hi fiang tein an hmuh ding hi a tumtahmi a si ruangah hin a si. Tuihsun tuihni khalah zumtu pawl ih kan thupi tukmi hi cu Jesuh Khrih cu thawhsalnak le nunnak a si timi hi kan nunnak ramah fiang fel te ih kan theih ding a thupi tukmi hi a si. Jesuh Martha le a nau Lazarus cu a duhdawt zet. Asinain Lazarus cu a na ti thu a theih hnuah cuih a umnak ahcun a hlei in ni hnih a caam ta ti a si. Mary le Martha in Jesuh kha an sawm ih an ṭapa Lazarus a nunsal theinak dingah, a damsal theinak dingah beiseinak an nei si. Cutikah Jesuh in Martha le a nau Lazarus cu a duhdawt zet. A duhdawt zet ti hitawkah a ngan, asinain taksa dinhmun ahcun a duhdawt zet. A hi thu a theih ve tein a rang thei tawk ih Bethany khua Lazarus te innsang a feh ding a si. Asinain Lazarus a na ti thu thei na cingin cuih a umnak ahcun a hlei in ni hnih caam ta ti a si. A hlei in ti a si. A hlei in timi cu ṭul nawn lo tiang dinhmun vek hi si. Ṭul nawn lo tiang dinhmun in ni hnih a caam timi cu taksa dinhmun ahcun ka duhdawt ti fawn si ih pan lo li hruak lo, nang le kei kan si sisehla, kan duhdawtmi le in duhdawtu in hi vek ni le khua ah a rang thei tawk in pan lo tikah in duhdawt lo tiin kan vuihram thei. Asinain Jesuh in hi caan hi a thei lo si lo, a thei nain ni hnih a caam ta a ti. A hlei in ni hnih caam hmansehla a duhdawtnak hi a ṭum cuang lo. Ni hnih caam hmansehla a duhdawtnak hi a niam cuang lo. A duhdawtnak hi a hmun thotho a si. Duhdawt lo vekin lang hmansehla a duhdawtnak cu a ṭum cuang lo. Tuihsun tuihni ah Pathian fate pawl in Pathian in duhdawtnak hi theithiam lo kan um lai caan khalah, duhdawt lo vek ih a lang lai caan khalah Pathian in in duhdawtnak hi a hmun thotho a si ti kha ka sim duh. 17nak ah ka lut ding. Jesuh a va thleng ti kha Lazarus an phumnak ni li a si zo. Bethany cu Jerusalem ihsin peng 2 kim deuh lo a si. Judah mi tampi cu an ṭapa ih thihsanmi Mary le Martha le Mary topi dingah an ra. Cang 20nak ah Jesuh a ra rero ti kha Martha in a theih tikah amah hmuak dingah a feh. Jesuh a ra rero timi kha Martha in a theih tikah amah hmuak dingah, Jesuh hmuak dingah a feh. Asinain Mary cu inn ah a um. Martha cun Jesuh hnenah, "Bawipa, hinah ra um ta cila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, sikhalsehla atu hmanah hin Pathian in na dilmi cu a lo pe ko ding ti ka thei," tiah a ti. Martha in Jesuh a va hmuak tikah a beiseimi cu an inn ah Jesuh tlungter tahratin an ṭapa Lazarus damter ding kha a tumtahmi kha si. Jesuh va hmuak ih inn ah tlungpi ding kha Martha ih a tumtahmi a si. 23nak ah Jesuh in na ṭapa cu a nung sal ding, tiah Martha cu a ti. Himi ah thazaang kan lak dingah ka duh nasa. Martha in Jesuh a va hmuak tikah, hitawkah kan hmuhmi cu, "Bawipa, hinah ra um cila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, sikhalsehla atu hmanah hin Pathian in na dilmi cu a lo pe ko ding tiah ka thei. Na nungter thei ti ka thei. Na damter thei a si ti ka thei," ti hi si. Jesuh a rinsannak, Jesuh a beiseinak a langter. Cutikah Jesuh in Martha in i rinsan, Martha in i beisei timi kha a hmu. Asinain cutikah Jesuh in na ṭapa cu a dam sal ding, tiah Martha cu a ti. Hitawkah Jesuh in Martha hi a hnemnak menmen a si lo. A hnemnak men a si lo. Hi ni rori ah an ṭapa Lazarus hi a nung taktak ding. An ṭapa Lazarus hi Jesuh in a damter taktak ding. Cun a hmutu pawl in Bawipa an thangṭhat ding. Bawipa an sunloih ding timi kha Jesuh ih a tumtahmi hi a si. Hitawkah ziangahtile Martha in a mit rori in, a mit rori in, hi ṭum rori ah Jesuh ih a damter lai, Jesuh ih a thawhter lai, Jesuh ih mangbangza khuaruahhar thil sunglawi Pathian sunlawinak ding hrang a phuansuahnak kha a hmu thlang ding kha a si. Curuangah Jesuh na ṭapa cu a nung ding, tiah Martha cu a ti. Martha in a si ni netabik cun a tho sal ding ti cu ka thei. Hitawkah ni netabik thu a simmi a si lo. Tuihsun rori ah Lazarus hi a tho sal dingnak thu kha Jesuh in a sim. Amah Martha lala khal in ni netabik ih thawh sal ding kha beisei si lo. Hinah ra um awla cu ka ṭapa a thi lo ding nain, tiah a tinak sawn khi si. Curuangah a beiseimi kha a theihsak ih a beiseimi cu Jesuh in famkimter a tum taktak hi si. Famkimter a tum taktak tikah Martha in a ringhlel si. Martha in a zum thei lo si timi kha a fiang si. Tuihsun tuni ah mi piangthar Pathian fate thla kan cam nain, kan khawm nain, Pathian kan sunloih nain, Pathian sunloihnak ding a taktak ih a rung thleng ding tikah hin mi tampi in kan ringhlel ṭheu, mi tampi in kan zum lo ṭheu. Cumi hi a poi tuk ṭheu hi si. Kan Pathian cun kan kawh tikah, kan biak tikah a tak rori in a sunloihnak langter ding kha a tumtahmi a si. A van sunglawi lawmmam em. Martha in a si ni netabik ah cun a nung sal ding nungsal leh ding ti cu ka thei, tiah a ti. A zum lo, a ringhlel tinak a si. 25nak ah Jesuh in a hnenah, "Kei cu thawhsalnak le nunnak a si. Zokhal keimah i zumtu cu thi hmansehla a nung ding," tiah a ti. Hitawkah kan hmuhmi cu ziang a si ti si le thawhsalnak a zum lo. Hi sun rori ah Jesuh in Lazarus a thosal ding ti a zum lo i ruangah Jesuh cu thawhsalnak le nunnak a sinak thu thawn a pehpar a thluhmi a si. Cutikah Martha hi Jesuh in a leng ṭheu. Mary le Martha te innsungsang ah Jesuh a thleng ṭheu. An inn ah rawl a ei ṭheu. Jesuh an sawm ṭheu. Asinain Jesuh sawm ṭheu. An inn ah rawl ei ṭheu. An inn ah leng ṭheu ti men hi Jesuh a lung a kim tawk lo. Jesuh an tong ṭheu ti lawngin a lung a kim tawk lo. Ziang ruangah ti si le, an ṭulmi taktak cu Jesuh cu thawhsalnak le nunnak a si. Cuti vek thotho in zumtu Pathian fate pawl khal Jesuh Khrih rundamnak cotu pawl cu Jesuh Khrih cu a thi a thosal vekin kan thosal ve ding. Pathian hmin sunglawi seh, a va ropi tak em. 26nak ah, "Zokhal keimah i sungah a nungmi le i zumtu cu a thi nawn lo ding. Himi hi na zum maw?" ti a ti. Ziang ruangah hitin a non vivo ti a si le, zum run thawhsalnak thu, nunnak thu a fiang lo ruangah a si. Nasa takin thlarau lam thu, thih hnu thu, catuan thu kha a sim. Zokhal keimah i sungah a nungmi le i zumtu cu, hitawkah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih lawngah nunnak um si. Jesuh Khrih sung lawngah kumkhua nunnak um a si. Jesuh Khrih kan zum cun Jesuh sungah kan um. Jesuh sungah kan um a si ahcun kumkhua nunnak neitu kan si fawn. A van ṭha lawmmam em, a van sunglawi em. Himi thu hi Martha in a thei lo pang ding, Martha in a fiang lo pang ding, Martha in a cohlang lo pang ding ti a phang tukmi hi a si. Himi hi na zum maw tin bulpak rori in thu in sut. Tuisun tu ni ah nang le kei khal Pathian in thu in sut a si. Kumkhua nunnak na nei zo maw? Jesuh Khrih sungah kumkhua nunnak a um. Cui Jesuh Khrih sungah na um zo maw? Jesuh Khrih ah hrinthar na si zo maw? Catuan nun na nei zo maw? Na nei lo a si ahcun caan le tikcu in a liam vivo zo. Curuangah Jesuh in thu in sut a si. Hitawkah ka duh zetmi cu, Martha in, "A si, Bawipa, nang cu leilung tlunah a ra dingmi Pathian Fapa, Messiah na si ti ka lo zum," tiah a ti. Hitawkah Martha hin Jesuh a hmuak nain Jesuh in a thlun lo. Martha in Jesuh a beisei nain a beisei vekin a hlawh a tling lo, a famkimter lo. Ziang ruangah ti si le, zumnak a tlaksam ruangah a si. Ziang ruangah ti si le, thawhsalnak thu a cohlang hrih lo ruangah a si. Himi hi a poi tukmi a si. Zumtu kan ti ziang ruangah kan hlawhsam ṭheu? Kan Khristian nunnak ah ziang ruangah kan hlawhsam ṭheu? Ziang ruangah na hlawhsam ṭheu ti si le, thihnak le thawhsalnak neitu Jesuh kan fiang lo ruangah a si. A sungah kumkhua nunnak a um i, cui kumkhua nunnak kan nei lo ruangah a si ṭheu a si. Hitawkah 32nak ah Jesuh hmuhnak ahcun, Jesuh umnak ahcun Mary cu a va thleng i, Mary cu Jesuh hnenah a va feh ve. Ziang ruangah ti si le, Martha a ra tlung, Jesuh a tlunpi lo. Martha in Mary kha a nau kha Jesuh in a lo poi, tiah a ti, a thup tein a sim. Cutikah a rang thei tawkin a va tlan. Cutikah Jesuh ih umnak ahcun Mary cu a va thleng, a ti. Martha le Mary ih danglamnak. Mary cu Jesuh ih hnenah a va thleng ih Jesuh a hmuh vetein a kehram ah a khuk a bil ih, Bawipa, hitawk ah rak um sila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, ti a ti. Mary cun Jesuh a hmuh tikah Jesuh ih kehram ah a khuk a bil, Jesuh ih kehram ah a bok, tinak a ti. Ziangmi si a tumtah ti a si le, Mary cun Jesuh a hmuh tikah Pathian Fapa Messiah kumkhua nunnak neitu, a Pathian taktak a si dakin a biak, a Pathian sinak taktak in a tong, Pathian sinak taktak in a hmu fiang tinak a si. Tuihsun tuihni ah Jesuh kan biak ciocio nain, Pathian kan biak ciocio nain, Pathian sinak taktak i biaktu le biak lotu kanmah ih duhdan i biaktu kan tam ṭheu a si. A poimawh. Mary cu Jesuh a hmuh veve tein Jesuh ih kehram ah a bok timi cu a thinlung a ṭhum tinak a si. Jesuh ih kehram ah a bok timi cun, a khuk a bil timi cun, Pathian cu a biak taktak, a nunnak zaten a biak taktak tinak a si. A van sunglawi lawmmam em. Kha, curuangah Pathian kan biak dan ah hin Pathian a sinak taktak thei fiang loin kan biak a si ahcun kan hlawhsam ringring ding hi si. Cutikah, Bawipa, hitawk ah rak um sila ka ṭapa cu a thi lo ding nain, ti a ti. Jesuh in Mary le a topitu pawl tla an ṭah kha a hmuh tikah a thin a na ih a lung a hno. Khuitawk ah so nan phum, tiah a sut a ti. Hitawk ah Mary in Jesuh ih Pathian sinak taktak a vun thei fiang ih Pathian biakinn a biak tikah a lung a awi si. Cutikah a riahsiatnak a theihpi, a lunghnonak, a tuarnak a tuarpi a si. Pathian sinak taktak ih kan biak hnu lawngah, Pathian sinak taktak kan theih fiang hnu lawngah Pathian thawn pumkhat ah kan cang ih, kan harsatnak le kan tuarnak khal in tuarpi ve a si. A van sunglawi lawmmam em. Hitawk ah, khuitawk ah so nan phum, ti a ti. A si, a ṭulsammi taktak kha, a ṭulsammi taktak kha Jesuh in a theihsak tinak a si. Anih in, Bawipa, ra awla ra zoh aw, tiah an ti. Anih in, Bawipa, ra awla ra zoh aw, tiah a ti. Cule Jesuh cu a ṭap ih mipi in Lazaras a va duhdaw lawmlawm em so, tiah a ti. Hitawkah Mary cun Jesuh kha a hmuh ve tein a khuk a bil ih, Pathian a sinak in a biak tikah, a lung a tong tikah, a lung a awi ih, a rang thei tawkin a tuarnak a theihsak, a ṭulmi a theihsak, a piatana a theihsak ih, direct in a thlun a si. Ziang ruangah Jesuh lung a tong? Martha in Jesuh lung a tong lo, ziang ruangah a hmelsia deuh tinak a si maw? A farah deuh tinak a si maw? A aa deuh tinak a si maw? Si hlah e. Mary in Jesuh lung a tong, a fim deuh tinak a si maw? A mawi deuh tinak a si maw? A cangkang deuh tinak a si maw? Si hlah e. Ziang ruangah ti si le, Mary cun Pathian cu Pathian a sinak vekte a biak ih a theihfiang ngah ruang a si. A van sunglawi tak e. Tuihsun tuihni ah kan hlawhtlin lonak hi ruah awk kan ṭul a si. Hitawkah 38nak ka lut ding. Jesuh cu a ning a hang ngaingai ih thlan ah a va feh, a ti. A ning a hang ngaingai. Cuih thlan cu lungkua a si ih a ka cu lungpheng pakhat in an khar. Jesuh in lungphengpi cu ṭhawn aw tiah thu a pek. Ziang ruangah ti si le, Jesuh in a damter taktak thlang ding hi a si. A damter taktak ding thlang ruangah lungpheng kha ṭhawn aw tiah thu a pek thlang a si. Hitawkah mithi pa ih farnu Martha in, "Bawipa, a nam zo ding, kan phumnak ni li a si zo," ti a ti. Martha ih thu kan hmu lala. Martha cun Jesuh a thleng zo, thlan ah a um zo, Lazarus a nungter thlang ding timi hi a fiang lo hi si. Jesuh cun lungto kha ṭhawn aw tiah thu a pek zo, cuih hnu khalah atu rori a tho ding, a thoter dingmi rori ah mithi pa ih farnu Martha in, "Bawipa, a nam zo ding, kan phumnak ni li a ti zo." Ni li khal ti seh, ni 10 khal ti seh, thla khat khal siseh, kum khat khal siseh, kum 10 khal sisehla, Jesuh ih hrangah a poi lo hi si. Jesuh ih hrangah a har lo hi si. Tuihsun tuihni ah kumkhua nunnak kan teih theinak dingah, Pathian fa kan si theinak dingah, ziangvek khal in sual kho, misual va si khal awla, ziangvek in mi ṭha lo khal va si khal awla, ziangvek in misual thi ding kan si lai hmanah Pathian duhdawtnak cun kumkhua nunnak neitu Jesuh Khrih in pek ih, Jesuh cu Lazarus thlan ah a thleng zo a si. Lazarus cu a thi zo, ni li an ti zo, a phumnak si hmansehla, ni li ti hmansehla, Jesuh hrangah cun a har cuang lo. Jesuh hrangah cun ni 10, kum khat khal si khal sehla a har cuang lo. Ziangnak dingah, a nunnak dingah, nang le kei khal kan nunnak dingah, ziangvekin kan sualnak tam zet zo hmansehla, nuntertu, nungtertu, kumkhua nunnak neitu Jesuh in pe a si. Ziang ruang ti si le, amah thawn thi tlang ih, nung tlang ih catuan nun nei dingah in duh a si. Jesuh Khrih cu kan thawhsalnak a si. Hitawkah, 40nak ah Jesuh in a hnenah, "Na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding tiah ka lo ti zo si lo maw?" tiin Jesuh in Martha kha a kawknak kan hmu a si. A kawknak kan hmu. Ziangahtile Martha in a mit rori in Jesuh Lazarus a thawhsalnak ding thu kha a mit rori in a hmu thlang ding, asinain a zum cuang lo hi si. A si tikah Jesuh in, "Na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding tiah ka lo sim zo si lo maw?" ti a kawk kha si. Cutiang tiang dinhmun a thleng ti a ti. Cule lungphengpi cu an ṭhawn ih Jesuh in tlunlam a hun zoh, thla a cam a si. Thla a cam. Curuangah amah tein a thoter thei maw? Thoter thei. Asinain thla a cam a si. Thla a cam. Hitawkah netabik ah kan hmuhmi cu cuti ih a sim hnuah aw ring zetin, cuti ih 43nak ah cuti ih a sim hnuah timi cu Pathian hnenah a sim hnuah, Pathian hnenah thla a cam hnuah ring zetin, cuti ih a sim hnuah aw ring zetin, "Lazarus, ra suak aw," tiah a au. 44nak ah Lazarus cu a kut le a ke ruak tuamnak puan in an tuam ih a hmai tla an tuam. Cuti ih an ṭemnak thawn a ra suak ngaingai a ti. A van sunglawi lawmmam em. Martha in ringhlel hmansehla, Jesuh in sunlawinak, Pathian sunlawinak a phuan ding taktak ahcun, Martha in ringhlel hmansehla, Jesuh ih kutcak mangbangza thilti theinak cu Lazarus parah a takin a thleng taktak a si. Lazarus cu thi hmansehla, ni li liam zo hmansehla, thu zo hmansehla, nam zo hmansehla, Pathian kutcak mangbangza ahcun a thosal a si. A van ṭha lawmmam em. A thosal a si. Cuih a thawhsalnak cu Mary le Martha le mi tampi thlan a ratu pawl in an hmu a si. An hmu a si. A van sunglawi lawmmam em. Cutikah hitawkah netabik ih kan hmuhmi cu ziang a si ti si le, hitawkah an ṭemnak thawn a ra suak ngaingai ih Jesuh in, "Phoih uhla feh seh," ti a ti. Ziang ruangah ti si le, ṭemnak pi thaw cun, a mawi lomi, a borhhlawhmi thaw cun Pathian sunlawinak a lang thei lo ding ruangah a si. An ṭemnak kha phoih uh, ti a ti. Zumtu Pathian mi le fate pawl, kan nunhlun kha tan in, hlon in, hlit in, Bawipa ih hna ṭuan ding kan si. Jesuh zumtu mi piangthar pawl cun nunhlun thawn Pathian hna ṭuan ding kan si nawn lo. Nunhlun thawn a hna amah sunlawitu ding kan si nawn lo. Nunthar thawn Bawipa hmuak, Bawipa thangṭhat, Bawipa sunlawih ding kan si timi te hi Mary le Martha nun hmangin le an ṭapa Lazarus hmangin Pathian thu in thazaang kan pek awk duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in piaksak seh. Amen. Lungawi.